Sa mga pangenot na istorya, Edsel Grex Lagman nagsumpa na bilang bagong gobernador kan Albay. Kaso nin hand, foot and mouth disease sa Albay naglangkaw. Lalaki irido kan mahulog sa ampas sa Camarines Sur. Asin tulong persona sa Catanduanes irido naman kan mahulog sa ampas an piglulunadang delivery truck. Maray na hapon, Huwebes, primerong aldaw kan bulan ng Disyembre taong 2022. Kuninan mga istoryang tatak Bicol. Madadangugmanan mga istoryang ni sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Formal nang nanumpa sa pwesto si dating vice-gobernador asin ngunyan opisyal ng gobernador kan Albay na si Grex Lagman. Maga alas 3 ngunyan na hapon. Anlakdang susog sa pinaluwas kan COMELEC na order of issuance of writ as in writ of executions kan Nobyembre 29 dapit sa pigsunad na kaso ni Joseph R. Muguela kontra kay Noel Rosal. Kung sain sa kusog kan nasabing writ pigaatasan kan COMELEC kan pamayo kan DILG asin kan lokal na DILG. Natulos na ipautoban COMELEC anbang resolution na mabasura sa motion for reconsideration ni Rosal dapit sa petition for disqualification ni R. Muguela na pinagtibay pang lalo kan COMELEC First Division na idiskwalipikar si Rosal. Magigirumduman ang nasabing anbang resolution ang naging pinal kan Nobyembre 25 sa rason na mayong temporary restraining order na pinaluwas ang Korte Suprema sa laog nin 5 aldaw kung sain tulos man na nagpaluwas ng Certificate of Finality as in entry of judgment ang COMELEC anbank. Mientras tanto, maribay naman sa binayaan na posisyon ni Lagman si Glenda Ong Bungaw. Sa ibang bareta, kaso kan hand, foot and mouth disease sa Albay, padagos ang paglangkaw sigun sa DOH. May istorya si Maria Lorenzana. Dai maibitaran kan Barangay Secretary sa Barangay Cabaangan West, Legazpi City na mahandal sa padagos na paglangkaw kan bilang kan hand, foot and mouth disease o HFMD sa probinsya. Katunayan, sa Barangay Daaninda, igwa na nin 5 tinamaan kan HFMD kan nakaagi pa sa ng bulan. Kaya naman saro sa mga pigigibo nindang lakdang, iyuan pagkakaigwa nin house-to-house visitation sa mga residenteng nagpositibo sa HFMD. Kung sain, pigigiyahan ninda ang mga magurang kan mga dapat nagigibuhon nga dahil na makaulakit pa ang helang. Gabos pong reported case regarding sa HDMF. Iyo po yan. Tigre-report po kang BHW me. Tapos dudumanon po yan kang nurse me. Tapos iaano po ang status kung ano na, kung nakapa-check up na, kung naka-recover na nga po. Pero usually po, sa mga nagre-report mo digdi, recovered na po. Tapos iaano mi siya. Iaano mi na liid. Sa record na lang po siya. Sigun sa Albay Provincial Health Office, nakapagtala naan sa indang opisina ng 185 kaso nin HFMD. 48% digdi ang lalaki edad 11 bulan na umboy sundo 20 anyos, mantang 52% naman ang mga babayi edad 11 bulan na umboy sundo 25 anyos. Kung sain, kadaklan sa mga tinamaan ang gikan sa banwaan kan uwas na may 162 na kaso. Sinundan kan Legazpi na may 107, 73 naman sa Ginubatan, 55 sa Daraga, 50 sa Kamalig, 30 sa Tiwi, 25 sa Tabaco, 16 sa Santo Domingo, Malilipot asin Polanggi, 14 naman sa Manito, 13 sa Rapu-Rapu, mantang pinakadikit man ang Ligaw na may 8 sa nang kaso. And we just have to emphasize na importante talaga at this point in time yung ating hygiene measures, the sanitation measures natin, and including the cough manners to be observed by everyone na dapat ituro din sa mga anak or sa mga bata itong cough etiquette or cough manners na to in order to prevent the spread of infection. Huli ka nagpaparalangkaw na kaso kan HFMD, maigot na pigpapautob ngunyan kan DOH asin kan Albay PHO an sa indang mahiwasang information dissemination ngani mas maedukar ang publiko asin maprotehir ang kaakian sa naglalakop na helang.
What we are doing here at the infectious disease cluster is we integrate with other programs kasi mostly naman is related with one another. So in one meeting with stakeholders and other partners, lahat na po ng mga uso ng mga sakit, no, pinag-uusapan na namin with the partners, and also ano ba yung mga pwedeng i-contribute ng bawat isa, and also we are tapping other agencies to assist us. Katakod kaini, nag-apilara ng otoridad sa salud na ugalion ang paglinig sa sadiri magin sa palibot nga nidain na magparalako paan hand, foot and mouth disease. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Lalaki irido kan mahulog sa ampas sa Camarines Sur. Ma-report si Nomer Corporal. Duguan man tang pigre-rescue kang MDR Remo Lagunoy ang sarong lalaki na aksidenteng nahulog sa ampas sa sitio Kagiskan, Lagunoy, Camarines Sur, pasado alas 4 ning hapon kasudma. Sa impormasyon, lunad kan sa iyang motorsiklo. Gikan ang biktima sa sarong pagtiripon, asin pauli na kuta sa endang residensya sa Barangay Sabang, San Jose, parehong Banwaan. Alagad naging marikas ang padalagang kang biktima na nauli sa pagkakahulog kay ni sa ampas. Duman sa mga bystander, kuyan po dahil hali duman sa iyang panugalan sa Barangay San Sebastian, nakainom po daan. Higwa siya ang helmet, marangani po kami helmet siya, ako na isang helmet, mas malalang damage po ang nakuha niya. Lugad sa payo asin bitis ang sinapok ang biktima, natulos man na naidalagan sa ospital. Aminado man ang MDR Remo Lagunoy. Kadaklan sa mga pagrespondihan nindangon niya na taon, an-anas na diskwido sa nasabing porsyon. Siyang medyo naharam sa ibabang part kang sa iyang tuhod, and sa may mga laceration and abrasion sa mga hawak. And may tama sa payo na bakit malala. Kuyan dyan, sir, accident con area dyan dahil tira na po ang nahulog and tira na po ang nagadan dyan sa part kang tunay kang Kagiskan. Sa presente, nagpaparayray na ang biktima sa sarong ospital sa syudad ning Naga. Pagirumdum kang otoridad, ibitara ng gad ang pagmanehong nasa impluensya ning alak, nga ni makaiwas sa diskwido. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Tulong persona irido naman kan mahulog ang piglulunadang truck sa ampas sa Catanduanes. Ma-report si Mariel Lorenzana. Irido ang delivery truck asin duwang painante kaini matapos na mahulog ang pigmamaneyong truck sa Barangay Hitoma, Karamuran, Catanduanes, alas 3:30 nin maagahon kasuodma, Nobyembre 30. Sigun kay Police Lieutenant Romel Aringo, officer in charge kan Karamuran Municipal Police Station, gikan Birak, pasiring kuta ang truck sa pandan nga ni mag-deliver nin mga pangargang construction materials asin LPG. Alagad pag-abot sa pakurbadang porsyon sa nasabing lugar, nawaaranin kontrol ang driver sa manibela na nagresulta sa insidente. Binisto ang driver na si Louie Molin, 37 anyos asin residente kan Barangay Datag, Karamuran. Mantang binisto man ang duwang painante na sinda Salvador Ibatuan asin Regan Bartolome, parehong residente kan Birak, Catanduanes. Base po duman sa samong investigasyon, ma'am, na wala po sa control yung driver dahil nawala po siya ng direction, yung steering rod niya po. Bali natanggal po, suminadsad, kaya diretso po siya duman sa ampas sa ibong kantinang po, ma'am. Nasa 60 sundo 70 metros man ang nararumkan ampas. Maswerteng nakalawas man tulos ang mga painante mantang nagdadaos-dos ang truck kasi nakahagad din tabang sa mga residente. 8 oras man antes nahali sa pagkakaipit ang driver. Medyo risky pa po kapag rescue siya dahil nag-i-slide pa po naman pababa. Once iniro, nag-airo pa po siya posible pa po siyang magdaos-dos pababa pa. So kaya kinay po magkuha ng boom truck, ng chain block para ma-establish po muna yung truck. Dangan kung mailos ito mga driver. Pagirumdom kan otoridad, pirming pagreparuhon ang kamugtakan kan pigmamaneyong bihikulo antes pa man ang pagbiyahe nga ni makaibitar sa aksidente. Para sa mga storyang tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Storage facility kan dump site sa Nabwa nasulok. Asin most wanted person kan Basud, Camarines Norte arestado. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an ako Bicol Online TV. Storage facility kan sarong dump site sa Nabua, Camarines Sur, nasulo. Uya ang report. Uminabot sa ikaduwang alarmaan pagkakasulo kan dump site sa Barangay Duran Nierva, Nabua, Camarines Sur, alas 10:40 kasubanggi. Sa impormasyon, tulos na nirespondihan kan BFP Nabuaan ipinaabot na sumbong nin sarong concerned citizen. Marikas man subuot na luminakop an kalayo kaya magi ng BFP Iriga asin BFP Baaw ang nagtabang naman sa pagpundukan kalayo. Usually kasi pag mga araw kayo bagang dump site, ang mga dito masabi kong na tapunan kinubos kin sigarilyo, kung kin sa sobrang istakan mga kan basura, nagkakaikwaning spontaneous combustion. Alas 5:42 kasubagong aga kan maideklara na ining fire out. Mayo ba't mga nagkakaturog lumanda. At wala rin po ma'am nearest na mga residential. Ma'am kasi dahil mga basura yan ma'am, matapunan mo lang ng kung alam yung mga nagpapasurero, naninigarilyo, talagang pag iniwanan yan, may hangin, dahil open area, mas madali talaga siyang magkakasunog. Sa presente, day pa man ma-determinar kan BFP kung ano ang ginikanan asin total na danyos kan kasulo. Kaming sinasabi, tuwing ganito na araw-araw naman gawin nating fire prevention month, hindi lang sa March. Talagang di taman po malaman kung kailan talaga magkakasunog. Sa datos kan BFP Nabua, ininaan ika-6 na kaso nin kasulo na naitala nindang ngunya na taon. Most wanted person sa Basud, Camarines Norte, arestado. May report si Nomer Corporal. Arestado ang 36 anyos na sospek na may kasong 2 counts of rape sa Zone 1 Barangay Lamon, Goa, Camarines Sur sa mas pinaigot na Charlie Manhunt Operation kan Basud Municipal Police Station sa pakikipagtabangan kan Goa Municipal Police Station, Regional Intelligence Unit 5 asin Provincial Intelligence Unit Team Camarines Norte. Mag-aalauna ning hapong kasudma. Pigkukonsiderarang suspect na rank 1 most wanted person sa Banwaan kang Basud, rank 7 regional most wanted, asin rank 6 most wanted sa probinsya kan Camarines Norte. Yung mga intelligence operative natin is yung mga informant nila
Yan yung mga nagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan nitong ating suspect. Yung residensya kasi niya ay sir, according dun sa ating mga operatiba is na siya, bundok. So definitely, ang trabaho niya dun is related sa farming. Kung may trabaho man siya dun. Sa impormasyon, nilupigan kan suspect ang 13 anyos kaning aki, kang taon 2021, asin nasundan pa kang bulan ning Mayo ngunya na taon. Actually, itong biktima is ang kumukup sa kanya ngayon is ang kanyang tita. Tiyahin niya ang kumukup sa kanya ngayon kasi accordingly is kumbaga separated yung mga magulang nito and yung victim is nasa pangangalaga ng tatay. Sa presente, nasa kustudiya na kang Basud MPS ang sospek, nga ni atubangon ang patong-patong na kaso. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. 24 days na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!